ទស្សនិកជនទាំងឡាយជាទីមេត្រីធ្វើដំណើរទៅកាន់ឃុំហាមយ៉ាងនាពេលបច្ចុប្បន្ននេះទស្សនិកជនយើងនឹងបានឃើញនៅលំនៅឋាននៅទីនេះស្អាតស្អំរឹងមាំវាលស្រែចំការសួនច្បារដំណាំមានពណ៌ដ៏ស្រស់បំព្រងកម្មនីយកម្មបើកទូលាយសងខាងថ្នល់មានដាំផ្កាគ្របប្រភេទជាប្រការដែលទាក់ទាញអារម្មណ៍របស់អ្នកដំណើរ ពេលមកដល់តំបន់ជនបទឆ្ងាយដាច់ស្រយ៉ាលដែលមានជនរួមជាតិខ្មែរត្រុកនៅកកកនៅស្រុកតកើនេះឃុំហាមយ៉ាងស្រុកតកើបាននឹងកំពុងផ្លាស់ថ្មីក្រារយៈកាលអនុវត្តកម្មវិធីគោលដៅជាតិកសាងជនបទថ្មីនេះគឺជាទិដ្ឋភាពនៅតំបន់ជនបទឃុំហាមយ៉ាងដែលកាលពីមុនពិបាកធ្វើដំណើរបំផុតតាមភូមិមានតែប៉ុន្តែស្លឹកហាក់បីដូចជាខ្ទមនោះ ប៉ុន្តែសពថ្ងៃតំបន់ជនបទក្រីក្រនេះបានផ្លាស់ថ្មីយ៉ាងច្បាស់ក្រឡែកថ្នល់កៅស៊ូថ្នល់បេតុងបានកសាងគ្របទីកន្លែងពីភូមិដល់ស្រុកនិងឆ្លងកាត់កណ្ដាលវាលស្រែដល់ធំលូងលើកវើយទៀតផងទៅកាន់ភូមិបន្ទាយក្របបេឃុំហាមយ៉ាងស្រុកតកើយើងនឹងបានឃើញច្បាស់នៅការរីកចម្រើនរបស់តំបន់ជនបទមួយដែលមានជនរួមជាតិខ្មែររស់នៅ 75% bạc năng rót cái cỏ sang cái nò rồi những cái cung bạn mẹ mình dạy tả cũng còm trồ mình cái nò là mình cái nò trung trụ chính hay cái đó chùm linh cho tình đồ nó thì bị sâu đi chứ cũng của mình tầm lại chàng chàng của mình luôn thì mình thì bây đặt chỉnh cho đó cái nò rảo thì anh để đi bộ bằng khát chẳng chứ cái lâu rồi ngại đến mình khó nói chính hay cái chỗ tình số cái đỏ cái xe cũng bàn tâm lại chèn không ngày bắt đầu cao sang thọ nông phum ắt thức ắt thấm đôi bị thị bồn bà chị chuẩn đè rồi nở song hàng thọ smart chất cho rùm cặp chị cả đầm chớ rú rơ rò bóng bà chị chuẩn cho rùm cầm lăng cài nâng trop đầm bay sầm nóng cao sang chắp bán sầm rạch ដោយឃើញបតលនៅការលំបាកវេទនារបស់មៀមៀងពេលធ្វើដំណើរតាមផ្លូវនេះបងស្រីថាក់ធីវណ្ណេជាគ្រួសារមួយក្នុងចំណោមគ្រួសារដែលនាំមុខក្នុងការបរិច្ចាគដីកសាងថ្នល់បានចែករំលែកថាមកពីការតនធ្វើនោះថននេះវទូចវទូចចេះប្លោវាបូងមកបាក់ណាបាក់ផ្លោសម្រាប់បងប្អូនបងប្អូនមកបាក់ឡើងបើធ្វើស្រែទៅបាក់ឡើងនៅឡើយមួយរួចនឹងជួងមកច្រំវាបូងមកច្រំកែទៅប្លោវាបូង ហើយវាច្រំឯប្លោវាជាទៀតឡើងមកទឹះខ្លាំងហើយទៅធ្វើវាបងជាទៀតនោះបើនេះឡានរបស់នៃរបស់បងធ្វើនេះឡាដេកនេះក៏ដាច់អស់ហើយដែរហើយដល់ជីងបងគេយើងជីងគេទៅយើងបើកផ្លូវឲ្យធំតិចទៅឲ្យដីគេនោះឡើងជីងបើនឹងជីងស្រូវគេឡើងមកគេទីមានតម្លៃដែរយើងឡើងមកណោះហើយបើមានណាដែរឡានគេចុះឡើងជីងនេះមានផ្លូវគេនោះស្រូវយើងគុំលបបានតម្លៃហើយអញ្ចឹងបើដល់យើងនួយបងគេទីអេបយ៉ាយើង មានថ្នល់រឹងមាំដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការធ្វើដំណើរដឹកជញ្ជូនទំនិញក្នុងរដូវវស្សានោះក៏ជាបំណងប្រាថ្នារបស់មីងគីមធីហឿងនៅភូមិបន្ទាយក្របបេខ្ញុំយើងឃើញភ្លូនឹងវុទ្ធនាពេកដល់សត្វភកហេយើងតឹងយើងតឹងគេលួយភកពេកហើយខ្ញុំយើងជុំខ្ញុំឃើញវុទ្ធនាខ្ញុំចែកចាត់អោយដើរអស់គ្នាបានធ្វើភ្លូមិនឹងខ្ញុំអរគុណរាជការក៏ខ្ញុំក្រដែរនោះក៏ខ្ញុំ អយដែលបន្តិចបន្តួចដើម្បីចែកគ្នាដើរធ្វើភ្លូអយយើងដើរនេះយើងអរគុណរាជការច្រើនដែរដឹងយ៉ៃបិចអយអស់ទេចាស់តបានជួយធ្វើនេះដើរងអស់គ្នាយើងជួយអងអស់គ្នាទៅហើយដែរខ្ញុំអយនេះខ្ញុំហៀងអយនេះដែរខ្ញុំទីងគ្មានដែរខ្ញុំម៉ែអូចែកអយទេជាគុំកសិកម្មជីវភាពរបស់មៀមមីងភៀកច្រើនគឺផលិតស្រូវនិងដាំដំណាំមិនមែនគ្រួសារណាក៏មានជីវភាពធូរធារនោះទេប៉ុន្តែឆ្លងតាមរយៈការចលនា ទូទាំងប្រជាជនសាមគ្គីកសាងជីវភាពវប្បធម៌ទីប្រជុំជនប្រជាជននៅភូមិបន្ទាយក្របេឃុំហាមយ៉ាងបានសាមគ្គីគ្នានិងស្ម័គ្រចិត្តចូលរួមយ៉ាងច្រើនក្នុងការកសាងជនបទថ្មីប្រសិនបើគ្មានការចូលរួមវិភាគទានពីប្រជាជនគឺមិនអាចសម្រេចជោគជ័យបានឡើយប្រការនេះបានបញ្ជាក់ដោយការពិត
cư thân lợi chân bắt tiền khăn nông phúm ban cao sáng giáng rừng mâm. Trong lời xâm khăn khăn nông ca cao sáng chân bắt thamay, cư bắt chậm nô rô bạc bà chì chuẩn. Hết nút, mù lợi thán tên anu vót nâu tâm rong chìa chân. Đôi chía ca anu vót bà chì kịch tê thamay khăn nông phá lách, chùm nuôi tún, chân chậm cố, băng vé một đầm đầm nắm, đèl miên bà sát tập hiếp sẽ tật kết cơ bố chìa đâm. Lột thạch ngọc điểm, lê khá bạc phùm bằng tìa cổ bế, riêng rìa ôi đằng tha. Mà chúm nôn cổ xa, thơ xa mới khánh xa gần lệnh mà địch ta thơ xa mới xô bản phó luôn. Cũng mẹ mình gốc mẹn cái bà đồ anh mục tâm nàm. Bà đồ mục thơ cái chốc thơ xa cái bà đồ mục tâm nàm. Khánh là nồng phê cái plật tâm nàm, khánh cũng mẹn phó chàng thơ xa. Thế mà khánh vậy bộc sốt máu chỉ phép rồi si bơ mềm mình vậy ta rồi thứ ngay mình cả đi chấm rần mình trầm tai miền đầm lạp hiệp khăn ông vị sai cả sĩ cắm phum bàn tia cọ bế nơi tiếng chia phum mục rọ bao bảo vệ này bạc rẻ rử say muối đèo chà lan à giang miền pro sát tập hiệp tiệt phong khăn ông nút lệch thô bằng phốt cứ mua lợt hán bạc rẻ rử say tri cắn kết chia mặt chia mặt hiệp khăn ông mùi khé mua lợt hán tri cắn bạc rẻ tố cả ấy bàn chiêng học sắp sầm rắp mùi xâm rắp miền đầm lầy bì mùi liên bì rồi bọn đông đòi mùi liên bà mùi rồi bọn đông. Khân ông mùi khe mùi lợt hán tổ tuôn bàn bạc chậm nôl bì chất sập bì liên đòi cao sập bà mùi liên đông. Bàn ruộm chậm nét đọc sài ca nghiệt thuở chia lầm nứng chuôn bà lạc co chậm nuôn đập nét nơ mùi lợt hán. Đòi miền bạc khe bà mán bà mùi liên đông khân ông bà nét khân ông mùi khe. Ruộm chậm nét bằng cơn bạc chậm nốt chia mặt chiếc mặt phiếc rồi bỏ mình nè nông phúm lần xam sắp buôn liền đồng nông mùi chân nắm. Cơ bố chiêng bạc chậm nốt mặt chiếc mặt phiếc mình nè rồi bỏ khung. À tra cửa xa kể rõ thay chó nơi bạm bấy phiếc rồi. Châm bố là tập hòl đèn xâm rạch bàn nút. Phúm bằng tìa cửa bế rắc xa lầm nâng cất tờ điếm phúm vào bỏ thò bạm chân nắm bằng tóa bằng tóa. Bọn lầm thành xưa, ca ma phí bán tổ tuôn bằng túc khang vào bỏ thò sẵn cấm khung hàm giáng bàn ối đằng tha. Bên ấy không chân bảo thăm ấy xin lại bạn là đáp bay là đáp bầm buồn tiêu chí mà bầm buồn tiêu chí mình toàn xin lại ngày phần đầu cuối năm trong chân nam bị bọn mà phải bay xin lại bầm buồn tiêu chí nào tiêu chí sẽ là riêng mình toàn xin lại một là hết nào cơ sở vật chất sẽ là riêng nào khó khăn mình đạt tiêu chuẩn nào cha mà thắt lơ cái viên dục tuần chậm này chờ tiêu chí cơ sở cái đó thì tiêu chí thu nhập rọt chấm nuôi tuần ôi bị chế chân bị chậm lớn khang đám đo rồi mùi chậm sát chậm cô rau cá như thơ thì cái nòng mình cao khét và miền thu nhập pan ca khang mục đó thì không đặt pan ca phum sầm rạch phum bò bò thò chun lợt thay mười rồi phép rồi chia bị xe cứ phum bàn tay cơ bê sẽ tới cái cơ sa bò bị chia chun ban bị chìm rạn chieng phum bò mạn mạn Pinit lang wing, no ca platmai robamito pum near pale pachuban, prachichuan, mien karik ye yang gray lang, bon cho chnam tmai Vietnam chnamni, rum chimui prachichuan Vietnam, mien mien chuntum chit kmai, mien day dik ye, tabat pum srop, ban platmai, prachichuan samaki, brought like near, ka sang pum srop, ban richam run, at chop chaw, jeppise, ku and wat, tam kechang olka, umpi ka bunka, tập sự cắt chấm ngứa Covid đã bầm buồn bản đỡ, nâng bùng rít sẽ tật kết bản đỡ, rồi bắt kênh nạc mà thi ca bạc hết, kênh nạc mà thi ca bỏ chế chôn khét. Bọn chôi chân thamay Việt Nam chân năm bì bọn mà phải muối chiên chôn mọc đó, bỏ chế chôn phùm bằng tìa cổ bê, bàn xa mạc ký, bà đông cầm lắng co sang xâm rách phùm vào bỏ thò cho nạc bạc thamay, rùm chì mùi bạc cập hiếc, nâng bỏ chế chôn khung hàm giáng, co sang xâm rách khung cho nạc bạc thamay, châm bốc ca phá thamay ní, mìa miếng phùm bằng tìa cổ bê nâng tổ tuôn bằng chú chăm thamay Việt Nam đòi cái đầy riêng riêng, sốc đấm, nâng số vắt tiếp hiếp khăn nông rớt đời COVID-19.